Boleh langsung kita sapa untuk narasumber kita. Assalamualaikum, Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, sehat ya, Bu, ya? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah. Dan sebelahnya lagi siapa namanya? Muhammad Nur Huda, Kak. Muhammad Nur Huda. Masya Allah ya, pagi hari ini mudah-mudahan mengawali di hari Senin, Bu, ya, sampai nanti ketemu lagi di hari libur. Mudah-mudahan selalu sehat dan bahagia. Amin. Amin. Ya, udah siap, Bu, menyambut bulan suci Ramadan? Ya, alhamdulillah. Udah siap, Bu, ya? Senang sekali karena di bulan Ramadan itu tentunya, apa namanya, kegembiraan kita pasti ya, karena ada pasar wadai. Ya. Terus juga kita bisa berkumpul-kumpul lawan kawan. Bahasanya tuh anak muda tuh bukberan ya, Bu lah. Ya. Nah, dan hari ini pendengar, kita akan bahas topik yang sangat menarik, yaitu budaya masyarakat Banjar pada kumpulan paribasa Baruh Urang Dikaruni, Baruh Saurang Taung. Ujar sidin tadi sudah ngobrol sedikit. Artinya itu, apa namanya, baruh tadi Pahumaan. Pahumaan urang tuh digawi, pahumaan saurang tuh kada digawi. Nah. Nah, jadi nang kaya apa nih pendengar lah, kita akan simak selengkapnya nanti selama kurang lebih 1 jam ke depan bersama Ibu Ida Komalasari dan juga Muhammad Nur Huda. Baik, mungkin dipersilakan, silakan dulu, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam baisukan barataan nang mandangarakan. Mudahan pian sehat. Kemudian juga ipok tatap kancang. Nah, ipok tetap kancang. Epok yang baru tuh, Bu lah. Ipok, kalaunya ipok itu ampun bebinian, kalau ampun lalakian ngarannya salipi. Salipi. Oh, iya, jadi kalau kita menyambatnya dompet bahasa Indonesianya, kalau bahasa Banjarnya boleh ipok atau salipi. Iya. Nah, jadi tetap kancang salipi lawan duit ya kalo. Iya, lanjut. Lain lawan pun hutang pang. Nah, ya, atau anu lah, apa namanya, struk belanjaan yang hibak. Iya. Mun struk belanjaan hibak berarti belanja jua kawa ya kalo. Nah. Jadi kita hari ini memandirakan budaya masyarakat Banjar. Jadi budaya masyarakat Banjar itu bisa dilihat dari paribahasa yang ada di bahasa Banjar. Nah, bahasa Banjar itu kan ada banyak paribahasanya ya. Nah, dari paribahasa itu kita kawa melihat karakteristik atau ciri urang Banjar tuh dari paribahasa kawa. Iya. Jadi kalau menurut Koentjaraningrat itu unsur budaya itu sebenarnya ada tujuh. Jadi ada tujuh itu di antaranya sistem religi dan kepercayaan. Jadi sistem religi dan kepercayaan itu bukan hanya agama. Jadi kalau agama kan mungkin Islam, Kristen, Buddha, Katolik, tapi juga kepercayaan. Jadi kepercayaan itu sebenarnya tidak termasuk dalam agama, tapi ada kita percaya, misalnya nih, ada percaya ada baubat nang kaya kapidaraan, itu kan dasarnya tuh karena percaya ya. Batu tambang. Nah, iya. Jadi itu bukan agama sebenarnya, tapi kepercayaan. Sama dengan kepercayaan, ada apa ya? Kan kalau nya naik gunung tuh kada batawaran karena napa jurang tuh. Nah, itu kan kepercayaan ngarannya, kalau di dalam agama Islam kan sebenarnya tidak begitu ya. Iya. Jadi itu kepercayaan namanya. Selain itu budaya ada juga yang namanya bahasa Banjar, bahasa ya. Ada juga kesenian, ada juga mata pencarian, ada juga teknologi dan sebagainya. Nah, jadi dari tujuh unsur itu kita melihat ciri budaya masyarakat Banjar dilihat dari peribahasa. Nah, kenapa peribahasa ini ada ya? Jadi peribahasa itu ada dan tumbuh di masyarakat. Nah, kemudian yang menulis buku kumpulan paribahasa judulnya Baruh Urang Dikaruni, Baruh Saurang Taung itu adalah sastrawan yang sangat terkenal, yaitu Agus Suseno ya. Jadi beliau ini adalah pegiat literasi, seni dan budaya Banjar. Nah, jadi beliau ini banyak menulis puisi-puisi bahasa Banjar. Iya. Nah, kemudian beliau menyusun kumpulan paribahasa. Jadi paribahasa ini sudah ada di masyarakat, kemudian didokumentasikan. Nah, dari paribahasa ini kami bisa melihat bagaimana budaya masyarakat Banjar dari paribahasanya. Nah, coba kita lihat ya, ada paribahasa nang ngarannya Akal diakali, pikir dipikirakan. Nah, itu artinya napa, Huda? Makna paribasa ini adalah gasan sangu hidup dunia akhirat, nusia diberi Tuhan akal wan pikiran. Akal wan pikiran musti dipakai gasan kamaslahatan sabarataan, sakira hidup bauntung, batuah, baiman. Akal diakali, pikir dipikirakan, paribasa Banjar Kalimantan Selatan, papadah gasan bubuhan nang anum mau ai jua nang tuha. Sakira hidup kada siwah, kada maniniwah, kada tasalah. Nang anum bahanu bapikir tikas lintuhut, disangkanya bujur padahal luput. Nah, jadi kalau paribahasa nang akal diakali, pikir dipikirakan itu, ujar budayanya itu bahwa kita ini sebagai masyarakat Banjar yang beragama itu harus menyiapakan bekal di dunia dan akhirat. Nah, makanya kan kenapa di masyarakat itu orang berbuat baik, kenapa orang rajin salat? Ya. Karena dari peribahasa ini kita harus menyiapkan bekal untuk dunia akhirat. Dan itu termasuk unsur religi dalam unsur budaya dari Kuncaran Ningrat itu. Ada lagi, nah, apik-apik mamilih antah pada baresnya. Nah, napa artinya, Huda, itu apik-apik mamilih antah pada baresnya? Apik-apik memilih antah pada baresnya. Pada baresnya. Nah. Antah tahu lah pian lah? Tahu, yang apa, yang masih belum terbuka tuh baresnya, Bu. Iya, belum jadi masih berupa padi. Iya. Jadi kalau misalnya kita hendak jadi beres itu kan padi dulu ya. Iya, inggih. Nah, padi itu dibawa ke pabrik. Nah, di pabrik itu digiling. Jadinya itu ada nang masih antah, masih berupa padi, kada takuyak kulitnya. Nah, artinya apa, Huda? Nah, artinya urang saalaman sakira babisa-bisa mamilih nang baik atawa nang kada baik. Bahari kala wayah manampi baras di banyu, pariannya bahanu ada antah banih hampa puang, kadada isinya nang musti dibuang, artinya kurang labih sama kaya paribasa apik-apik mamilih kaluku tapilih bangkung. Nah, jadi di dalamnya itu bahanu hampa isinya tuh kadada. Bahanu di anu orang kalau dibuang. Dibuang, ditampi. Iya, ditampi jadinya tarabang ya, kadada isinya, ringan. Oh, iya. Jadi sebenarnya bukan berisi lah. Kulitnya aja yang kebanyakan itu. Makanya. Kalau di kampung tuh biasanya digumba, makin rancak makin digumba tarabangan yang anunya. Gumba itu artinya, Bu? Digumba tuh alat nang kaya apa ya lah, bulat tuh lah. Diputar kaya ini nah, berasnya digugurakan, jadi terbangan. Oh, iya, iya, iya. Ya, kaya anu pun kaya alatnya tuh yang kayu gitu lah, Bu. Nah, iya. Nah, itu kayak ada roda-roda gitu lah. Nah, iya, bujur. Oh, iya, pernah melihat. Jadi bila itu diputar itu kan baangin. Jadi nang ringannya tuh tarabangan, ya nang Terpisah. ringannya itu tuh terpisah jadinya. Jadi itu membuang sebenarnya, tapi itu biasanya pada yang masih banih lah. Iya. Itu yang dibuang. Jadi kada banyak lagi nang kosongnya tuh. Jadi dari apik-apik memilih antah pada barasnya itu, itu mengajarakan lawan masyarakat Banjar itu supaya kawa melakukan perbuatan yang baik. Jadi jangan menggawi perbuatan yang buruk karena semua itu ada tanggung jawabnya di hadapan Tuhan. Iya. Nah, jadi itu dari paribasa itu kita belajar supaya apik-apik memilih antah pada barasnya. Jadi diterapkan dalam kehidupan sehari-hari ya kalau udah. Nah, ada lagi, nah, ulat dalam batu gin ada rajakinya. Ulat dalam batu ada rajakinya. Ulat dalam batu gin ada rajakinya, itu napa artinya, Huda? Artinya lah. Maknanya adalah apa nih, urang jaba lain urang badahi atawa urang bapangkat wan sabangsanya. Nang ngaran urang kadada sakulahnya, kada tinggi, kada sahibar bisa mambaca wan manulis hurup Latin haja. Sudah kadada lagi. Napa nih, Bu? Kaya apa ini maksudnya? Jadi kaya ini, bila urang tuh nah kada bapangkat tatap ada rajakinya. Jadi kalau urang nang urang jaba kaya jar urang tuh, urang jaba, urang kada ada, itu tatap ada rajakinya. Jadi rajaki itu bukan hanya urang nang badahi, bapangkat atau sabangsanya haja. Iya. Jadi urang nang kadada apa, kada sakulah misalnya ya, kada beisi jabatan, menulis aja kada bisa misalnya, itu tetap ada rezekinya. Kenapa? Karena ulat dalam batu gin ada rezekinya. Nah, Berarti lumayan banyak pula apa, peribahasa-peribahasa yang orang Banjar nih lah. Yang tadi jua apa, baruh urang dikaruni, baruh saurang taung tadi, peribahasa Banjar jua lah, Bu, itu, Bu. Itu paribahasa untuk menggambarkan masyarakat itu ada nang kada ada. Kada ada tuh kenapa? Saurang baisi pahumaan kada digawi, tapi bagawi di pahumaan urang. Iya. Sababnya napa nama menurut pian itu kira-kira? Mungkin duitnya banyak, gajinya banyak, menggawiakan gitu urang. Tapi karena saurang kada bamodal menggawi ampun saurang. Oh iya. Amun menggawi ampun saurang, nang pertama harus ada bibit, harus kawa apa itu, membersih anu, rumput tuh napa ngarannya? Mentraktor. Nah, mentraktor. Nah, lawan jua ibaratnya ya, tadi salah satu ini modal pulang. Iya, modal. Modalnya kadada. Andi saurang ada tanahnya, modal kadada, tapaksa kada digawi. Jadi bukan karena kulir, karena kadada modal. Kalau bagawi nu urang ini kada perlu modal, modal tenaga haja. Langsung hari itu langsung dibayar urang. Amun ampun saurang nih manggawi, urang maupah nu saurang, saurang bamodal mambayari dahulu. Iya. Kaina duitnya ada wayah mangatam. Bila urang maambil upah nu saurang, kada kawa mahadang sampai mangatam bayar. Nah, makanya sampai banyak urang itu baruh saurang ai, Dikaruni. Baruh urang dikaruni, digawi baruh saurang taung. Oke. Nah, jadi itu banyak nang kaya itu, Pak, anu, dengai. Jadi karena memang saking kada adanya ya kala, padahal handak haja manggawi anu saurang, tagal modal kada ada. Oke, baik, ini Bu Ida, mungkin kita break sebentar dulu, nanti kita akan lanjutkan kembali untuk paribahasa-paribahasa Banjar yang memang belum pernah diketahui nih oleh kalangan-kalangan muda, apalagi kayak ulun, kada tapi tahu banyak ini bahasa-bahasa Banjar yang memang artinya itu lumayan sangat dalam pula, ada makna tertentu di kalimat itu. Iya, baik, pendengar, kita break sebentar dulu ya, jangan ke mana-mana, tetap stay tune terus di Pro 4 Banjarmasin. Ya baik, pendengar Pro 4 Banjarmasin, Suara Budaya Banjar, masih di Pandiran Baisukan dan juga masih dengan topik yang sama, yaitu budaya masyarakat Banjar pada kumpulan paribahasa baruh urang dikaruni, baruh saurang taung lah. Tadi sudah di-spill sedikit, bukan di-spill lagi ya, tadi sudah dijelaskan bahwasannya kenapa jadi pahumaan urang tuh digawi, pahumaan saurang tuh kada digawi. Nah, jadi salah satu faktornya tadi karena kadada modal, ya kalo, Ibu Ida lah. Ya. Mungkin boleh dilanjutkan kembali, Bu, nih, paribahasa yang belum disampaikan. Misalnya lagi kita rancak mendangar lah, pian lah, kawin bacina buta, pernah lah mendangar? Kawin bacina buta. Nah, kebetulan tuh ada lagunya, Bu ai, Bacina Buta. Oh, ada kah lagunya? Inggih, udah ulun tuh kemarin kayak apa namanya, penasaran apa gerang arti bacina buta nih, karena lumayan bahasanya tuh sulit dipahami itu nah, Bu, karena ini kayak bahasa ke hulu sungai. Lebih dalam kayak ke hulu sungai banar tuh nah bahasanya. Nah, jadi mungkin dari pian ini penjelasannya, kalau ulun kena menerka lagunya tuh apa isinya gitu nah. Tapi maknanya tahu lah pian kalau bacina buta itu? Bacina buta tuh apa yang pasti dalam percintaan itu lah, Bu. Gagal dalam bercinta. Jadi kalau bacina buta itu urang kawin dan lah. Inggih. Nah, imbah kawin itu betalak tiga sudah. Oh, talak tiga. Kalau urang kawin itu kan dalam hukum Islam talak satu kawa babulikan. Dua kawa lah. Nah, talak dua kawa babulikan. Nah, bila sudah talak tiga, itu kada boleh babulikan amun kada bininya itu dikawinakan dulu ke lain. Oh. Nah, kawin ke lain dulu, hanyar kawa kawin baesa. Jadi jangan sembarangan kalau lalakian tuh menalak bini sampai tiga kali. Karena kada kawa lagi babulikan bila sudah tiga kali itu. Berarti harus kawin dulu pula salah satunya kah, Bu, atau kayak Kalau mau biniannya harus kawin ke lain dulu. Nah, jadi istilah bacina buta itu nang kawin ke lain itu tadi supaya kawa babulik ke laki nang tadahulu. Jadi mun jaka kita tuh satumat haja kawinnya tuh nah. Nah, itu nang ngarannya kawin bacina buta. Bacina buta. Karena dalam hukum Islam tuh kada boleh bila sudah talak tiga babulikan kecuali bininya dikawin ke lain dulu. Nah, istilah nang kawin ke lain itu tadi istilahnya bacina buta ya. Jadi babulikan pulang. Nah, itu rancak dipakai urang, cuma urang banyak kada tahu artinya. Sama nang kaya anu. Mana? Tampurung ulakan, tahu lah tampurung ulakan. Artinya? Apa tadi, Bu? Tampurung ulakan. Kada tahu aja. Nah, dari mana pian, Ding, jadi kada tahu banyak Orang Banjar, cuma Asli. Asli orang Banjar. Kalau mama ulun kan orang Hulu Sungai. Cuma ulun jarang bulik kampung. Oh. Jadi kada tapi tahu bahasa-bahasa yang apa, pahuluan banar tuh. Kalau bahasa Banjar yang biasa-biasa tahu aja. Karena memang mulai hilang sebagian ini memang karena kada tapi digunakan lagi. Iya. Jadi kalau Agustus sama ini memang terkenal itu apa, bahasa Banjar itu sangat Banjar. Kental. Apa artinya tuh tampurung ulakan, Huda? Tampurung ulakan tuh kalau beulak di situ-situ aja ya lah. Iyalah. Beulak di situ-situ aja. Jadi kalau contohnya tuh kayak gini nah. Ada sepasang suami laki bini, ambah itu cerai, besarakan, nang laki kawin, nang bini kawin ke lain, sama kawin ke lain. Habis itu sama-sama sarak, sama-sama sarak tuh dibebulikan pulang. Oh, beulak di situ aja lah, berputar di situ aja gitu. Itu ngarannya tampurung ulakan, ya beulak di situ-situ aja, tapi bebulikan lawan ada orang sudah ampihan ke lain aja kan nyala. Oh iya. Nah. Berarti sama-sama ampih bahasanya itu, Bu. Habis itu bulik pulang. Yang sama-sama ampih itu. Iya. Oh. Itu tampurung ulakan ngarannya. Iya. Ada lagi paribahasa Banjar itu ngarannya anu nih. Lamah bulu. Nah, Lamah buluan tuh. Nah, kalau tahu. Napa artinya lamah bulu? Lamah buluan tuh mungkin kada kawa terlihat-lihat yang hal-hal gaib atau diganggu orang gitu lah, Bu. Nah. Kada kawa dilihat, bilanya kada kawa dilihat, lalu napa? Lalu kayak kesurupan kah, atau garing, atau kapidaraan. Apa artinya udah lamah bulu tuh tadi? Itu paling yang tahu lah. Tapi kada tahu arti yang bujur memang kayak apa. Apa artinya udah lamah bulu nang lengkap? Lamah buluan. Maknanya orang Banjar bahari kala rakat lawan alam lingkungan wadahnya diam. Baisi adat, cara wan aturan, batang banyu, baruh, awang, handil, gunung, guntung, bukit wan hutan sapalih dianggap ada panunggunya. Urang kada wani sambarangan manabang rapun kayu, kada wani mambarang lalu di wadah nang inya hanyar sakali, samustinya kaitu. Lamun parahatan balalah atawa bakunjangan di hutan, urang Banjar bahari kala bahadap bapadah baucap, "Datu-datu ulun umpat lalu, jangan diharu-haru lamah bulu," paribasa Banjar. Ya. Jadi kalau misalkan bakamih pula apa, bakamih jangan sembarangan, bapadah penunggunya, jadi bawa makanan batawaran jar urang. Iya, bujur. Iya. Karena bisa garing bilanya anu tuh, ujar urang tuh kapuhunan. Betul. Imbah itu kapidaraan. Ujar urang itu bilanya sudah kapidaraan, kapuhunan, lalu dipidarai nang kaya cacak burung tuh nah. Jadi jenar lawan kapur itu digambar cacak burung, bisa di dahi, bisa di lutut, bisa di siku. Nah, jadi dari apa ya, dari lamah bulu itu tadi, itu ada unsur mempercayainya ada orang yang dimasuki oleh makhluk gaib. Iya. Jadi itu termasuk kepercayaan, budaya kepercayaan masyarakat Banjar. Ada lagi paribahasa membawa bala ke rumah. Nah, Inggih. Apa artinya udah membawa bala ke rumah? Artinya lah, siapa haja kada hakun nih indah dapat bala, sakira kada dapat bala, bahanu urang Banjar baucap jauhakan bala ja. Nang ngaran bala banyak macamnya, panyakit, baah, baranjah, kamandahan, bakalahian nang bamatian, wan sarabanya. Mambawa bala ka rumah paribasa Banjar gasan manyambat bala nang naik ka rumah, saku mawai laki, bini atawa anak urang baparigal nang kada baik, nang kada sampuraka, nang maulah urang sarumahan ayungannya dapat bala. Rumah mawai kada sahibar wadah badiam, tagal mawai jua banua wan sarabanya. Iya, misalnya itu nah lah ada sebuah keluarga, lalu anaknya itu anu lah, narkoba misalnya, apa, memakai obat-obatan. Nah, lalu anaknya nih kena datang ke rumah, urang maubat uma di banua kada baduit ya lo, lalu bajualan. Iya. Nah, lalu akhirnya kan ditangkap polisi. Nah, kena polisi itu menangkap ke rumah ya kalo. Nah, ini ngarannya nang si anak tadi membawa bala ke rumah. Karena itu ngarannya kada dirinya haja, tapi nang di rumah sabarataan itu Taumpat-umpat. Taumpat-umpat. Nah, ada lagi Huda ai nih, membuang liur basi. Apa artinya itu membuang liur basi? Membuang liur basi aja lah. Artinya Bepandir ai kada tapi anu, boy. Bepandir rugi menyambat hitungannya jua ya kalo. Artinya rugi menyambat, untung-untungan. Untung-untungan lah, Bang. Untung-untungan tuh artinya kita minta tolong lawan orang lain ya kalo. Bila orang mau syukur, mun kada mau kada apa-apa aja, itu ngarannya membuang liur basi. Itu ah. Ih. Jadi amun kada baucap kan kada bausaha ya kalo. Betul. Iya. Jadi jar orang membuang liur basi itu amun orang mau syukur, amun kada mau kada apa-apa aja. Oh, rancak aku pernah mendengar, Bu, daripada membuang liur basi aja ya pandir kayak itu. Jadi membuang liur basi itu meminta tolong dengan orang lain. Bila mau syukur, bila kada mau kada apa-apa. Nah, jadi ibaratnya tuh kita harus bersuara lawan orang itu, makanya istilah bersuara itu membuang liur basi. Iya. Sama misalnya menaksir orang tuh nah, bapadah kada wani, ditahan dalam hati. Iya. Nah. Habis itu dulu orang lah. Jadi jar urang cubai dahulu membuang liur basi, artinya orang mau syukur, kada mau kada apa-apa ai. Nah, itu ngarannya membuang liur basi. Jadi baik digawi kalo pina orang hakon ya kalo. Bujur. Ada lagi membuang perangai. Apa artinya udah membuang perangai tuh? Handak mati. Kadanya mau handak mati pang. Kalau handak mati tuh kritis. Urang nang baparigal balalakon atawa baidabul nang kada-kada, nang kada nang masi-masi. Kada nang kaya biasanya. Pariannya tu urang nang parigalnya ambak timbul jadi lantih atawa babalikannya nang parigalnya lantih timbul jadi ambak. Nah, tahulah pian artinya baparigal? Baparigal. Baparigal, nggak tahu kayak. Bakalakuan. Oh, bapiragah kali ya, sama, Bu? Baparigal, bakalakuan, bapiragah bisa jua. Balalakon bisa jua, baidabul bisa jua, nang kada-kada. Jadi membuang perangai itu lain dari biasanya. Bakalakuan kada biasanya. Jadi amun misalnya orang tuh pandiam, Iya. Tiba-tiba lantih ya kalo. Atau lantih tiba-tiba pandiam, misalnya pangoler tiba-tiba rajin ya kalo. Nang kada kaya biasanya, nah itu ngarannya membuang perangai. Jadi ada kawan ulun tuh handak mati tuh membuang perangainya tuh kaya ini. Anu tuh batatapas tuh pakai mesin cuci. Oke. Inya biasanya inya nang menggunakan mesin cuci tuh. Karena lah maka lakinya dilajarinya. Anu jar lawan lakinya, ikam belajar nah jar menggunakan mesin cuci jar. Kaini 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 jar. Napang jar nang laki, kada ai jar. Kalau aku kadada kaina aja nyaman pian batatapas jar. Kan kada biasanya malajari nang laki itu tadi apa menggunakan mesin cuci. Nah kada siapa lawas sakalinya sidin meninggal. Han itu kan kada biasanya malajari laki anu apa menggunakan mesin cuci, sakalinya pacang meninggalakan laki. Nah itu ngarannya membuang perangai. Nah, Iya. Jadi membuang perangai itu istilah orang nang handak meninggal sebenarnya, bakalakuan yang kada biasanya. Jadi misalnya Atau anu Bu lah, becontoh ibaratnya beciri sudah. Tapi orang bisa membaca itu imbah meninggal. Oh. Kalau belum kada kawa dibaca lagi. Tapi kalau tanda-tandanya Bu misalkan apa ya, apa kayak telinganya sudah terturun, ya dagunya sudah Itu ciri-ciri orang meninggal, lain membuang perangai. Oh. Kalau ciri-ciri orang meninggal itu kan misalnya itu bila inya di bawah matahari umbayang kada melihat. Nah, ngerti aku Bu itu nah. Kada umbayang lagi. Nang kada melihat siapa, orang atau inya saurang? Inya saurang. Kalau orang melihat lah Bu. Kalau orang melihat ai gerak-gerakannya dari diri sendiri. Jadi berasa ai bilanya kada umbayang parak sudah berilaan ai pian. Ih, katahuan saurang ya lah. Itu tuh membaca di media sosial pang nang kaya itu. Iya. Amun kabujurannya ini, ambah kita mati hanyar kawa membuktiakan, ya lah. Oh, ini semalam. Wayah ini kada kawa membuktiakan. Kalau itu teh kan banyak cirinya, mulai nang 100 hari atau 3 bulan sebelumnya kan kulit bau tanah, ya kalo. Model kaya handak warna tanah. Itu ngarannya ciri-ciri orang yang handak meninggal. Kalau membuang perangai itu kelakuan orang yang handak mati itu nang kada biasanya. Nang kada biasanya digawi, timbul digawi. Iya, jadi ada jua kan nang kada biasanya bawasiat, bapasan macam-macam. Nah, sakalinya membuang perangai itu ya. Oke, kalau ini, Bu, biasanya buruk sikuan jar. Bahasa Banjar jua lah, Bu, itu, Bu? Ada, buruk sikuan ungkapan. Oh, ungkapan. Buruk sikuan itu tahu ya kalau pian artinya leh. Misalkan membari, ulun membari pian apa, membari pian wadai, habis itu ulun ambil pulang, ulun pulangnya makan gitu lah. Iya. Sama nang kaya nang wahini nang viral ya kalo. Apa itu? Wulan Guritno kan. Bapacaran lawan Abda ya. Nah, mbah itu tadi kan membantu membangun renovasi kah. Iya. Nah, sakalinya ampihan diambilnya pulang duitnya. Mungkin itu ngarannya buruk sikuan. Diambil lagi, tapi istilahnya kan bukan membari, Iya. Menalangi, Iya. Menalangi. Cuma kita kada tahu pang ya kalau ya. Tapi kenapa ya, Bu, jadi dinamakan buruk sikuan? Berarti sikunya lah yang buruk. Ini ungkapan itu sebenarnya tidak bisa ditelusuri dari makna sebenarnya. Kada bisa. Jadi misalnya membanting tulang, kenapa artinya bekerja keras? Tidak bisa. Menjual gigi, tahu lah pian artinya? Nggak tahu. Menjual gigi itu artinya tertawa terbahak-bahak. Oh. Kalau bahasa Banjar itu tertawa mengalangkang. Nah, jadi kan ada hubungannya, oh, artinya menjual gigi ini lalu tertawa terbahak-bahak. Jadi dia membentuk arti baru 100%. Sama lawan nang kaya apa ya? Kalau itu ungkapan, kalau paribahasa mungkin masih ada hubungannya ya dengan maknanya. Kalau ungkapan memang kada bisa. Jadi dalam bahasa Banjar itu ada nang ngarannya ungkapan, paribahasa, kemudian tamsil, kemudian ada lagi ungkapan ya, macam-macam. Jadi itu berbeda, perumpamaan, kemudian gaya bahasa ada lagi. Nah, jadi kalaunya yang itu tadi ungkapan, ungkapan itu membentuk makna baru. Iya. Jadi tidak bisa ditelusuri maknanya dari gigi, kenapa gigi kan ada. Menjual gigi aja lah. Itu kan kada tahu kenapa jarang menjual gigi. Iya. Nah. Berarti itu tuh memang lahir dari kebiasaan-kebiasaan orang Banjar, Bu lah. Oke. Ya, mungkin kita balik lagi, Bu. Tadi karena pian membahas Bacina Buta lah, jadi ulun memutarakan lagunya dulu nah, Bacina Buta, yang dinyanyikan oleh Suryani Alfarisi dan juga Anggi untuk Anda. Ya, baik pendengar Pro 4 Banjarmasin, Suara Budaya Banjar, sudah di menit 50 pas dari pukul 9 pagi hari ini, masih bersama Ibu Ida dan juga bersama Nur Huda ya. Dengan topik yang sama, yaitu budaya masyarakat Banjar pada kumpulan paribahasa. Nah, tadi sudah banyak dijelaskan sidin, ada paribahasa, ada jua ungkapan dan juga lainnya tadi lah. Mungkin boleh kembali dilanjutkan, Bu. Nah, ada jua sasain tuha, sasain baminyak. Nah. Apa artinya Huda sasain tuha, sasain baminyak? Itu anu, kamu mungkin semakin tuha semakin kayak kakanakannya lah. Kalau ibu ada misalkan apa nih, awak tuha aja sekalinya pakaiannya kayak kakanakan jar gitu, karena merasa awakmu tuha jar gitu. Ada juga yang buat gitu. Itu dalam pengertian negatif. Kalau Iya. Kalau sasain tuha, sasain baminyak ini pengertiannya positif. Positif. Oke. Positif itu ibarat banyu, anu, niur tuh nah. Kalau niur itu sasain tuha, sasain baminyak. Bila sasain anum kada tapi banyak santannya. Nah, jadi kalau sasain tuha, sasain baminyak itu maksudnya kalau paribahasa ini supaya orang kita tuh jadi manusia semakin tuha itu semakin ingat diri, Iya. ingat lawan kematian. Betul. Jadi ini dalam pengertian positif. Positif. Nah, tapi ada jua urang tuha tuh parigalnya sasain mambala, sasain mambala. Nah, jadi sasain tuha, sasain baminyak tuh kada gasan manusia haja, bisa jua nang kakanakan. baparigal. Nah, Marga Manuha. Nya memang banyak yang kaya sama, sasain tuha, sasain berminyak, ada sasain tuha, sasain besantan. Nah, apa tuh, santan? Sama haja sebenarnya nang itu. Inggih. Urang nang mustinya kada umur bujuha, taga bijaksana. Nah, besantan ngarannya. Tapi nang antik itu takaji ilmu tampulu rancak digunakan kakanakan. Takaji ilmu tampulu, tahu lah pian tampulu toh? Kada tahu. Kada pernah lah mengenal lah. Tampulu. Tampulu maksudnya itu apa tuh, Bu? Kayak makanan Pian, benda? Pian pernah lah menggunakan kata tampulu? Kada. Nah, misalnya pian nih ditraktir urang makan. Iya. Nah, tampulu ditraktir, pian pilih makanan yang paling nyaman. Oh, ada kalimat-kalimat tampulu kayak gitu. Oh, ada tampulu. Nah. Ibaratnya, tampulu, tampulu ulun bejauh nah, ayo pian ke sana. Iya. Oh, alah. Tampulu ditraktir nah, aku makan nyaman. Iya, nah, iya, jadi kalau takaji ilmu tampulu itu, kalau takaji itu sama lawan kata mangaji ya kalo. Mangaji itu biasanya mangaji ilmu agama ya kalo. Tapi kalau takaji ilmu tampulu ya itu aji mumpung kalau bahasa Indonesianya. Jadi misalnya jar pian tadi, tampulu aku bulik, nah ayo ha ikam ini. Nah, ayo betamu lawan sidin. Jadi aji mumpung gitu ngarannya. Mumpung ketemu, mumpung tampulu sama kayak mumpung pula. Iya. Ada lagi paribahasa urang kada hakun belebih urat tulang. Nah, kada hakun belebih urat tulang itu artinya urang pamalar di tulang ya kalo. Jadi kada mau kurang labih jar urang tuh. Baru makanya ada tangga urang diulur, tangga saurang disintak. Iya. Itu saurang baisi tangga, tangga urang nang diulur, tangga saurang disimpani. Nah, itu ngarannya apa itu? Pamalar. Pamalar. Pamalar leh. Pamalar. Nah, jadi ini kada boleh di masyarakat itu. Oleh karena itu, manasihati urang itu jangan perhitungan di masyarakat, maka keluarlah paribahasa ini. Karena kada mau ikam nih, ya pamalarnya jangan kayak itu pang, tapi disambat kada hakun belebih urat tulang atau apa tadi? Kada hakun belebih urat tulang. Nah, disambat urang kayak itu untuk menjelaskan. Kadang-kadang kan mamadahi lawan urang tuh pakai gaya bahasa supaya orang tidak tersinggung. Oke. Ya, ini baik. Amun pian bailang jua jar, kadada nang disajiakan urang, karena bapandir kadada nang dikutel-kutel. Ah, iya, nah, karena dimakan-makan gitu. Iya. Soalnya bila urang bailang tuh banyak urang disurungi minuman atau kukuluran gasan dikutel, dikutel. Nah, kadang tuh apa namanya, uma-uma nyambat buai, maksudnya mau aja kalau yang disurungi kayak pamalar banar gula. Iya. Jadi pupuluran, kalau bahasa Banjarnya tuh pupuluran. Pupuluran. Kalau bahasa Indonesianya cemilan. Cemilan. Nah, kan pian termasuk di Kota Banjar kira-kira, jadi kada tapi mengenal bahasa ini ya. Oke, baik Ibu Ida sama Nurhuda, ini waktunya sudah di menit 55 lepas dari pukul 9 pagi hari ini. Luar biasa banyak pengetahuan yang pian berikan gasan anak-anak muda, bahkan orang Banjar yang belum tahu nih peribahasa-peribahasa Banjar yang artinya itu luar biasa, Bu lah. Mungkin mudah-mudahan next lagi kita kawa betamuan pulang dengan paribahasa-paribahasa Banjar yang lain yang belum bisa tersampaikan sampai selesai hari ini. Dan sekali lagi terima kasih Ibu Ida dan Nurhuda, sehat selalu, panjang umur, berkah umurnya. Amin. Terus juga mudah-mudahan selalu diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Taala dan kita kawa selalu memberikan manfaat gasan pendengar kita dan sanak Pro 4 pastinya. Amin. Ya Rabbal Dan mungkin itu aja dari ulun dan Rizky, nanti sampai jam 11 siang pendengar mengawani Buhan PS berataan. Kalau gitu Rizky pamit di ruang dengar Anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.